Hello, friend song. Jotono no lamsogo ani o channel ni bisingtwi Shillong Tir Formula Kokborok Today Target. Tini ni dino wngkha ani jeta channel ni bisingtwi, channel ni under twi video target ni twita. Tini 27 June 2025. Only digit live video, mane khe video ni bisingtwi ta, friend song. Tini video ni bisingtwi, friend song, video ni bisingtwi ri rikha live. Miya horono khaikha ang live, friend song, norok joto nugwi mankha na ani channel ni bisingtwi, friend song. Video khai rikha live ni bisingtwi. Tini salo bo video khlai ang upload khai rikha. Mo five digit bai khe tongnai hinwi ang sakha, friend song. Five ni logi jehetu zero tongo, hai de ba? Five and zero. Hwnkhe jeta five digit samani five house peleng kha ta. Hwnkhe three ending, one ending, five ending, jeta abo rimani khe S aro peleng manse chwng nugwi mansio. One, three, five. Mo ending no ang best ending tu man ta, best ending tu mani just one three peleng wngkha, friend song. S aro. Mane khe three ending S aro peleng kha, friend song. Moni bagwi solution hwnkhe, moni solution somadhan hwnkhe, membership jara chajak tongkha, membership ni bisingtwi solution je mansa chajak tongkhe norok khaimano. Clear kok tini ang jeta digit rimani, o jotono bujibai kheno. O digit mani game peleng kha, friend song. Only five. Mo five digit. And zero tongo. Abo zero peleng ya, hai de ba? Five pelengo. Chwng nugwi mankha five peleng mani. Hwnkhe chwng house bo nugwi mankha ang five house, zero house na miya live o se da. House hwnkhe five zero ending kwrwi hai de ba? Five ending kaisa riwo. Five ending kaisa, five house kaisa, zero house kaisa. O channel ni bisingtwi abo hai khe success wngwi tongmani nugwi mano digit bai. Digit wngkha kaisa target. Target no share khaio, friend song. Je mansa share khaio, friend song, hai de ba? Mane ang ya phano, bui phano, tai oino channel ni bisingtwi phano jara digit sakhe, jeta digit no provide khaikhe, o digit wngkha target. Target no digit share khaio, friend song. Karon wngkha game peleng wngwi mane sao o kok ya, mane target no joto borok no, churu ang simi ya je mansa joto borok no, mane target no, jara target no share khaio, mane digit. Digit mane jeta songkha number, o number jeta rikhai, o number mane pelengo ta, friend song. Hwnkhe abo hai khe nugwi man tongo. Hwnkhe chajak tong hai to channel no subscribe khaidi. je mansa tubui phai tongo friend song. Milijak no, milijak hai bo pelai khe jeta DC demand friend song. Hai ba. Channel no kwtal nuk tong khai subscribe khai di. Tei video nuk tong kha like khai di friend song. Khe tini ni salo to kaham no result nugwi mankha. Miya ni salo ba four digit bai khe pelai mani four phaikha, four house. Five digit bai hinwi samani five house pelai khaikha friend song. Tini ni salo 58. Five digit, mo digit sabo friend song. Already advance no saklai rwo. Mo digit bai game play wngnai hinwi. Best mane target no share khaio digit friend song. Hwnkhe jara digit no mo ani yakni jeta digit no je mansa no ang target riwi ang channel ni bisingtwi bo saklaio. Hwnkhe digit no jara hamjagwi tong hwnkhe channel no subscribe khai tondi. Hwnkhe kaisa digit wngkha songkha norok 5 and 0 digit wngo. Hwnkhe mo 5 and 0 house ending pelai khainani hwnkhe ang saibo rwkha tini salo 5 no, 5 house, 5 ending. Ma miya horo no saka mo, miya ni horo. Hwnkhe 0 house. Naidi ang mo 0 ending wngje saida mo 0 ending phaiya. Tini salo nukha, hwnkhe 5 house pelai mano nugwi mankha ta, hwnkhe 5 ending, 5 digit o, 5 house, 5 ending, 0 house hinwi ang jeta samani mo 5 house pelai wngkha friend song. Mo hai kheno chwng channel bisingtwi nugwi manai friend song. Hwnkhe ang jeta sana naimani hai se. Ang tabuk value bo, value rok, value house, hwnkhe digit, friend song, mo digit o, digit. Digit ni bisingo kom ri rimano number. Jemon example tini 5 digit, hai ba? Mo 5 house da thangani ending. Na 0 da house thangani, na 0 ending. Ei mo hai borok mane wansuk basa mane onek borok no wansuk mano mo no charta khainai. Hwnkhe mo ang atwi hinwi sai rikha, 0 ending no pelai khaina wngla, abola ani target ase kwrwi. 0 house, 5 house, 5 ending. 5 house pelai wngkha friend song. Hwnkhe ang jeta wansukmani tini ang tabuk jeta ani jeta decision khaikha. Only value khe value simi rinai. Hwnkhe value riya khe digit simi phano rinai ta, digit. Hwnkhe digit riya khe house simi phano provide khainai ta, only house. House provide khaikhe digit khaiglak provide ang. Hwnkhe digit riya hwnkhe ba value mane jekunu ekta YouTube channel bisingtwi nugwi manai friend song. Only house khe house rinai tei value tei riya ta. Hwnkhe digit rikha khe bo house riya tei value riya. Value rikha khe digit riya house riya ta. Iya bo hai khe risinai tamole jara ani channel ni bisingtwi jara follow khainai rok borok kwbangma tongo, confusion wngwi mano, abo hai hinwi ang decision khai lakha. Only value khe base wngwi rinai, haiya khe ba value riya khe digit, digit riya khe house, jebo kaisa rinai tei friend song. Hwnkhe mo jeta ang wansuk namani abo bahai wngjak norok like rok khaidi, tei comments rok khai sadi ta, bahai wngjak friend song. Naidi chwng 0 ni simi 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mo 10ta songkha number no chwng aswk daily daily number no kaisa number se play khaio. Hwnkhe SR bai khe duita number play khaio. Hai diba number. Mono chwng bo bahai khe chwng play khainai abo chwng mo channel ni bisingtwi no chwng nugwi manai friends song. Digit o riya hwnkhe ang value o rinai, value o riya hwnkhe house o rinai friends song. House rikhe value bo riglak, digit riglak. Ani channel bisingtwi atwi khe nuknai jeba kaisa rinai, hwnkhe jeba kaisa ang rinai. Digit riya hwnkhe value phano rinai, hwnkhe house riya wngnai ta. Hwnkhe house rikhe to digit riya, value riya. Mon jeba kaisa 1, 2, 3. Jeba kaisa rinai ta, kaisa, only kaisa. Friends song. Only kaisa no rinai ang friends song. Karon thwngnani bagwi confusion wngya jatwi. Clear kok wngkha friends song. Hwnkhe tini ni salo bo naidi. Ang miya horono live khai rikha, 5 digit bai khela nainai di sakha friends song. Naidi 5 house play wng thango friends song tini salo bo. 5 8. SR rok le ang waisa wuisu se manle mano. Only FR simi no ang ani thani chorcha tongo friends song. Mane ang FR simi chorcha khaio ta, ya kok sao ta. SR rogo aswk chorcha khaiya ang. SR wngkha dobi dabak khela wngo do friends song. Hwnkhe FR rogo bo dobi dabak wngo, hai phano SR rogo kisa misa gun gun wngo, hai phano ani mote khai FR o simi no ang khaio ta friends song. Clear kok bujikha na. Hwnkhe je mansa ang target share khaio friends song, digit no friends song. Bobo bo game play wngnai, abo hai khe ang kaisa digit no ang ri tongo. Ari 4 digit ri phuru, 4 digit ang rikha, 4 house play wngkha. Tini 5 digit no ang rikha. Tini bo sao 5 digit khela joto slai target tongo do hinwi sakha. Hwnkhe miya horo bo ang sakha live khaiwi friends song, live video khaiwi ang sakha ta. Hai diba? Hwnkhe joto clear wngkha na. Tini bo 5 house play wngo friends song. 5 house. Khwnani salo value da tunai, na digit da tunai, na house da tunai, norokno comments khai sadi, comments khaidi. Norokni support bai no ang tunai. Je norok hamjakmani abono twi hinwi friends song. Value phano mano, success wngwi mano, digit phano wngwi mano, house phano wngwi mano, jeba kaisa. Norok value saka hwnkhe value rinai ta. Value hamjak khe value rinai. Digit kaisa rinai, ridi hinwi sankha khe digit rinai. House ridi hwnkhe house rinai friends. Je norokni hamjakmani no ang video upload khainai friends song. Khwnani salo 28 June 2025. Value mane posondo wngkha khe value rinai. Digit no posondo wngjak hwnkhe digit rinai, provide khainai. House no posondo wngjak hwnkhe house rinai friends song, house provide khainai. Hwnkhe clear wngkha na friends song, kha khaio. Khwnani salo 28 June 2025. Hwnkhe tei kaisa sao membership, naidi, membership rokno ang tini tamo ri, ani thani proof tongo, ang phunukliya. Dara bisas khaikhe bo khaikhe, khaiya bo khaiya. 58 55, 5 house, 6 house, 6 house o duita guti o, 67, 64. 5 house o rwo 58 55. 58 bo nugwi mankha, 5 house bo nugwi mankha membership rok. Main salo khe 4 house nugwi mano friends rok. Double 4 to goti pele rimaliya ang, tobo tobe 4 house rijak. 4 house provide khaikha ta miyani salo obo. Tini salo khe 5 house bo rwo, 6 house bo rwo. Hwnkhe aro goti bo rijak tongo 58 55, 67 64. Mo khe membership rokni kokno sao friends ang do. Hwnkhe jara membership nanani no hwnkhe direct WhatsApp khaidi 6009559429. Je mansa target no ang share khainai membership no, je mansa no ang target share khainai friends rok. Hwnkhe chajak tongkha norok 6009559429 no only WhatsApp khaidi friends rok. Hwnkhe atei baksa confusion tongo, hwnkhe abtwi rok hwnkhe ba WhatsApp o ta khaidi. Direct no khaina muchungkhe ba khai mano friends rok. Abo hai ta. Hwnkhe ta je mansano ang membership rokno hwnkhe je mansano rinai friends rok, target no ang nai rinai friends rok. Hwnkhe je mansa ang rinai ta friends rok. Norok chajak tongkhai membership khaina khai khai mano, jara khainai muchung tongnai rokno ang kok sao ta. Hwnkhe aswk jotono hambai tini video o. Hwnkhe tei kisa sawano video ni bisingtwi tini 28 June 2025. Khwnani salni koktamo to 28 tarik khwna to. Khwna bo digit bai game play wngno. Khwnani salo to most important. Nang chajak tongo hwnkhe, mono, mo number o, mo number o WhatsApp jodi kubui kubui no hwnkhe, mane chajagwi tongo hwnkhe, membership khaina khe khaimano ta, chajakya khe ta khaidi, main khe to hai de ba, chajak khe bo khaimano, chajakya khe to, chajakya khe to mane jara membership mane chajakya ni kung kok ya, mane khaina muchungya khe to video target ni bisingtwi no game play khaimano friends rok. Video o YouTube ni video ani jeta target ni bisingtwi no ang bo share khaio. Haiphano ani tei khe kisa kwbangma wngo. Tini 5 digit no saka, 5 digit no game play wngkha friends rok. Hwnkhe ekmatro nugwi mankha ending o 315 mo ending rimani friends rok. Mo ending o norok direct nugwi mankha ending SR o play wngmani nugwi mankha friends rok ending 13 friends rok. Hwnkhe mo 5 digit tei ang miya horo bo saka, tini bo ang saka mo 5 digit bai khela tongnai hinwi saka ta. Abo 5 house play wngkha friends rok tini salo 58. Hwnkhe jotono no hor kaham, khwnani salo ang live o phai tongo and video phano rinai. Jeba kaisa no digit haya khe ba value haya khe ba house. Jara video target ni bisingtwi bo play khaimano, and bo target no rinai. Jara membership khainai rokno khe bo tei kisa mo khai rwo, kom khai rwo, target khai nai rwo, friends rok aswk se kok hai se. Chajak tongkhe membership bo khaimano, hwnkhe video ni target ni bisingtwi bo play khaimano friends rok. Ani thik khe tei kisa kwbang khai rwo ta. Hwnkhe friends rok, kaham, kaham no tini salo jara 5 digit no ang jeta rimano play khainai rok wngkha ba success wngkha 5 house, 5 ending, 0 house. Mo 5 digit to mo only musukno rwo 5 house, 5 ending, 0 house. Hwnkhe 0 ending no ang target wngya hinwi saka. Jara khaina to khaidi hinwi saka. Tobo ang 0 ending target wngya saka ta. Oro 5 house bai 5 ending to tongo tongo hinwi saka. Hwnkhe 0 house o chance tongo saka. Hwnkhe 5 house pelengma nugwi mankha friends rok. 58 FR o. Hwnkhe 315. Mono khe ending o tini provide khaimani best ending samani. Mo direct SR o peleng mani nugwi mankha 3 ending. Khwna salo kaham no result manai friend rok tini borok pelai khaikha 58 bai 13. Friend rok khwna bo result kaham no nugwi mano hinwi ang kha khaio friend rok. Hwnkhe jara chajak tongnai rokni bagwi teisa repeat sao, jara membership nahar tongna muchungnai borok tong phano mano. Baksa to video target ni bisingtwi bo nai pelai khaio, hwnkhe abo bo pelai khaimano video target ni bisingtwi. Tamo hwnle ang video target ni bisingtwi bo ang share khai tongo, je mansa. Hwnkhe membership rokni bagwi to 6009559429. Mono WhatsApp khaimani friend rok. Khaina hwnkhe to khaimano, hwnkhe tei kisa misa khaya rok hwnkhe WhatsApp khaina chugo do friend rok. Hwnkhe video target ni bisingtwi nai pelai khaidi ta. Hwnkhe jara khai tongna muchungnai rok hwnkhe membership khaimano friend rok. Clear kok friend rok. Hwnkhe jara video target ni bisingtwi bo pelai khaina hwnkhe khaimano friend rok. Hwnkhe norok comments khai sadi, digit da tunani na value na house 1, 2, 3, ani thode tinta choose tongo. Norok choose khaidi, na digit da tunai, na value, na house. Mo digit, mo value, mo house. Bono rinai khwna salo. House hwnkhe house rinai, value hwnkhe value rinai, digit khe digit rinai. Hwnkhe tini joto aswkno hambai. Do friend rok, jotono good night. Hor kaham. Good night. Channel no kwtal khe nuk tongkha khai, last o kwcharo kok subscribe khaidi, kwtal khe nuk tongkha khai subscribe khaiwi all button o sini toni ta friend rok. Hwnkhe like bo khaidi video no nukha khai, comments to khaidi khaidi, hwnkhe jara membership khai tong, wng tongna muchungnai rok, wng membership bo wng mano friend rok, hwnkhe jajak gothok jak tong khai, hai khe ba video target ni bisingtwi phano pelai khai tongmano friend rok. Hwnkhe jotono hor kaham.